bazi, ó Allar bazi, ar yián ar zerbo wala giyói. Añí Sintu beke Cakma buli hoiyóre cancel lor, CSA. Fulice ar sinar bútore át gela diye, to CSA átiyar gelai de, gelai de, ar CSA, ar sibi de, fulice ar sibi de hori. Ibá CIC óiye, magistrate óiye, bála buzílam. Decólla ham goríba, Bangladecór decprem loi ham goríba. Íte eçé Rohingyar maiyafuain tar. Bazi, ó Allar bazi, ar yián ar zerbo wala giyói. Añí Sintu beke Cakma buli hoiyóre cancel lor, CSA. Ar gór báñgi dibo buli hoiyóre, kemp báñgi dibo buli hoiyóre, ar añí báñgi. Ekdin ittefak goríyore, añí ekdin duan zor fena asé buli hoiyóre, engori tar ekdin ittefak goríyore, duriya, no duriyore, báñgi felar. Añí engori, ar beti gorí fán goríyore, endilla gorí goijjí, ar dor mar mobail lo, sinema sai galai loi jirar. Ó, ge, Cakma, ge, তোর CSA, Cakma, ya goiye, mane, Sintu beke Cakma ziba niki asé, ya gola fulic loi, fulic ar si, ge, Cakma yián to da, ar da te dekke, Cakma loi CSA loi direct fulic ar, ge, sinar bútore át gela diye, to CSA átiyar gelai de, gelai de, ar CSA, ar sibi de, fulic ar sibi de hori, to bada ya moto mobail hari sulai loi felai, to sulai loi felai, ira, to bada kuchu kori, ala juab bala boko kotto lagi. Ó bazi. Yá, tuáñr sinar modde át fana diyé de. Ji, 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 Sintu beke Cakma, ji, ji, Sintu Bikash Cakma. Ji, cancel lor. Cancel lor, CSA. Ji, ji. Te kila mani, tui video goródde, tuáñr mobail video gorar fore tui sinat golai felai óde na? Sinat golai felai, motore ene dóri are. E ji, sinat mazat golai diyóre mobail golai felai. Ai, ala ke gotta, ala azar bhai loke bala dori dori diya kirar kala diya re. Sintu beke Cakma bole cancel CSA koiye. Dari kat kala diya re, da tu fulic asé, di dini da. Tóile tuáñr, uno, tuáñre muloto sina butor át golai dite mobail loiye tuáñttu. Abar tui mobail iba tuáñttu hári loi felaiyo. Hári loi felaiyo, to hári loi felaiyo, motor añí duri duri diya, sira diya, zai, añí ki gore, añí zon zon goro asé, ebar dori, ore, yala, fulicor bhai, bhai, bhai. Accá, mane tuáñr, tui zehetu dai aigiyó goi, tuáñr zer fare abar CIC fulicor maiddome dori niye de na? CIC asé, fulic asé, fulicor nai, bhai, asé, dekdine dori, ore, asé, ore, bacca, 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 bole, bas, itta bata. Asé, ore, matar, matar, bero, itta bata. Ó Allah, ke goitta, ar oke goro, enge bhai, bua. Ó Allah, ere kun zulum, Allah, ke goitta, ó Allah, razi, ó Allah. Tui ho nombor kempor hoiyo de? Kemp 16, Bollok Dibor. Takan nam Husna Begom. No buzi, kemp 16? Bollok Dibor. Tuáñr nam ki nam? Ar nam Husna Begom. Sorkar maá di félai de, CIC tar bolar sile, gucil loi ar beggúne gor maá di félai diya. Ó bazi, ar gor maá félai de, ó Huda, ar beg maá félai de, sona. Tar bolar sile, tar iye Huda. Beggúne maá di félai de, ar gor gan. Beggúne maá di de, ar gor gan, gor maá di félai de. Soba hodukkún tuli diyo. Hodukkún tuli diyo, ar gor gan maá félai de, son. Ar hádor faki soya. Sintu beke Cakmaye, mane, ar, mane, ar góror mazé giya gala diyóre, fulic gala diyóre, tar bade gorí ar górgan giya gorí félai de, báñgi félai de, añí edún 50,000 tiya hóssa gorí ar górgan báñgi de, górgan báñgi félai de. Tóile Rintu beke Cakmaye aró ki goré, ar fulic ainné, kemp 16-or CIC. Tói kemp 16-or CIC ye báñgi féler, tóile aró ki gorér añáre beci añár góror mazé jomai fua asé, amanottú zaiyóre tiya hái félaiye, Rintu beke Cakma hodiya goiye. Tói yíanolla buli aró añáre ki gorér, ye beizzoti beimmuti gorí aró añár gór báñgi féler, hámaha gór ín buzái diya foredde étolla bóle. Étolla añár gór báñgi féler diya. Ó bazi ókkol, soóna yá sóbar zaga der, sóbar zaga ma añára maa fua sózon así, sózon beggún ekku fuan ekku saman. Ekku saman Rintu beke Cakma. CIC sar óite fulic óite aiyóre añár górgan báñgi di félai diya. Añár górgan báñgi di félai de, 30,000 tiya diyóre giya gorí diyóre górgan báñgi di félai diya. Etiya CIC sar teri bolar si. Diya. Rintu beke Cakma. Beggún aiyóre añár górgan báñgi di félai diya. Soya, ine babe ko soya fulic aiyóre hondilla gorér. Ar gura hoddé sai juan mala fua ibáre sai nijjaton gorér diye. Soya. Etiya fulic aiyóre sai gór báñgi di félai diye. Eçé dehá zadde, ibá óilde 16 nombor kempor CIC, Pintu Bikash Chakma. Chakma mani Arkan Armyr sodosyo óri, sorasori. Zoto rila Chakma asé, odhikangsho Arkan Armyt zog diye, Khagrachori, Rangamati, Bandorbanottú odhikangsho Arkan Army un cótan, cótan un beggún zade hottú, ei Bangladecor parbotto oncolottú, Bangladecor dóngco goríbar porikolpona loi. Ibá CIC óiye, magistrate óiye, bála buzílam. Decólla ham goríba, Bangladecor decprem loi ham goríba. Íte eçé Rohingyar maiyafuain tar. Te NGO uggúattú thiañ loiyé, eçé gór bañdí faredde zaga enor modde mone goró 500. Ehón ítattú bañdí diya foredde gór 1000. Te 1000 gór bañdíle aró 500 beci no na? Te 500 zaga hoçé faibo? Ói gór ziín sábabik asé, ínottú tin át tin át bái felaile, tóile arekkán arekkán góror zaga ór. Tóile íte muloto ekkán gór bañdí di faille éilla 30,000 thiañ ítara far. Éilla ekkán hamottí ítara prai 100-150 gór gorái dibo, aró eçé ene tene mili 40 lak thiañ foijjonto Aman uggúa NGO asé, Amanottú loibo. Éilla bábe gupon sutror añárar eçé hóbor aiccé. Erfore ei CIC Pintu Bikash Chakma 16 nombor kempor CIC bibinno bloke bloke zai hoóde tuáñra gór báñgi fela. Ói honnín 3 mac age ói 21 januarir mazé furi giyél goi de gór ín. Toh zarár gór furi giyé ói, ítara hoódde añáráre gór duar diba né, CIC re hoódde ín januari macot. CIC hoódde ehón toh honó dóronor bajet nai, honó NGO gór bañdí dibo nohoór, kibábe tuáñráre gór bañdí diyum? Honó uggúa NGO dile nai di faittám, tuáñra zar zar gór tete bañdó goi. Toh CIC r hotá yián fai, ítarar attiyo sózonottú thiañ foicá loi, zattú hanor dúl asé, hanor dúl besi felaiyé, nakfúl besi felaiyé, gór táte fore terfalor tole. Terfailla gór, zibon, terfailla zibon. Honó bidda terfailla gór baindí. Nizera nizera tákibállai hoctho gorí. Etodin fore aiyóre NGO uggúa aiccé Aman, íba e gór dibo. Ehón íba e gór dile íbar gór ín bañdí dile CIC ttú uggúa muthá ongor thiañ far. Ehón CIC ttú baiddotamulok gór bañdí diya no forer ya. Tui ítarare dhaikké, bolokbacíre. Hé? C4 bolokor bacinda zun asé, unore dhaikké 16 nombor kempot. Ítara hoódde sór añára gór noloiyum NGO r. Añára nizor hoctho gorí nizor gór bañdí, añára ín báñgiyóre NGO r gór noloiyum. Añára zeddúrot así eddúrot bála. Ehón íte hoódde no, aró tin át tin át sóñço gorí bañdó, añí aró eçé gór mila forer. Eçé muloto nuwa NGO, nuwa hodún Rohingya aiccé de, unregistered. Unore gór ekkán beci di faille mottor íba thiañ fa. Ar ki gorí íbaye? Bibinno Rohingya ól zará faní fote, no fote bidecót dai ói. Éilla foribaror gór ín abar 1 lak, 1.5 lak thiañ diyóre nuwa Rohingyare bese. Íba to dhoóñr uggúa bebsayi ya. E aham kuham ín goré de, kempor CIC, 16 nombor kempor CIC, Chakma íba, íbar fúañr uggúa Numan asé, íte CMO, eriyar CMO daitto palon goré. Ítar fúañr uggúa estániyo Aktar asé. Aktar, host community, cóitan. E une mili Aktar oddú CMO Numan óilde, ei CIC Pintu Bikash Chakma 16 nombor kempor CIC r hamainna fut. Thiañ hamaite diya. Ehón aziya ki goijjé? Aziya 7 Epril 2026, Mongolbar. Aziya 1ta 40 minitot gór báñgibolla giyé. Zará gór no báñger, ítara añárar gór, añára oinno gór no loiyum en hoór. Zur gorí ítarar gór báñgi dedde. Ói Aman NGO r gór dibolla. Éilla kissú gór aziya sórasóri báñgi di felaiyé. Báñgi diyé de eçé, uggúa maiyafua asé, íba eçé de házariya uruna foijjá. Maiyafua íba mobailor mazé, "Ó bazi re, baf re, añí nizor hamfúl besi er gór bañdí de, gór báñgi dedde CIC ye. Amanor gór loibolla bóle zur gorí dedde." En hoi video goitté maiyafua íbar mobail CIC ye hárai loito saiyé. CIC ye zehón hárai loito saiyé, maiyafuar toratori mobail nizor cína bútore golai felaiyé. Killá? Eçe óile to ki át no dibo. Ehón CIC íba cína bútore át golai di, nauzubillahi min zalik, mobail dui tin bar gorí loito saiyé. To uggúa maiyafuar cínat át don, manobodhikar longon, ebong ó uggúa binno dórmor manúic, uggúa Chakma, Mog dórmor manúic, Buddho dórmor manúic, íba kibábe musolmanor gat át de, íba beci musolman biddeci. Obocece maiyafua íba cínat át diyér ar íba guzori hoódde, "Ó bazi re," en hoiyóre dhak mari maiyafua daire aigiyói. Aigiyóre ekzone añár nambár diyé, hoódde íba sañbadik Minar báiyor nambár, íbar mazé góthona gín zana. Maiyafua íba íba gín añáre zanaiyé, ebong íba ziín gór báñgi felaiyé de video gín añáre diyé. Diyar fore añí saidde góthona sóitto. Tohón añí CIC re kol di, barbar añár kol haçi diyé. CMO zibá asé, CMO re kol di, CMO r kol rekod goijjí. Hoódde tuáñra en en ká gorór? Tóile maiyafua íbare abar añí CIC re kol diyar fore maiyafuare hoódde, "1 gónta bútore tui CIC kempot házir óibi, noóile tor zerfali aiccúm," en hoi. Cangbadik ore ekká hoiyé en hoiyóre, íba zerfa loi aiccé. Íbar uggwá 16 bosóijja zerfa asé zuboti. Íba zaiyóre dóri loi aiccé CIC, fulic loi zaiyóre. Aníyore íbar CIC ofisot boái raikké. Maáre kol gorér de, tui yántu ai, añí toré kissú no gorí en hoiyóre, ekkán hagos leikkúm, hagosor mazé tottú sain gora foribó, noóile tor zerfare añí misá mamela diyóre salan di felaiyum. Humki domki der, tor maiyafua hañdi hañdi añáre kol goijjé, añáttu rekod asé. Tañí hoóidde, zo, tuáñr zuboti maiyafua honó duc no goré, oinnai no goré, íba tó ar eçé háraf bebsayi no, íba tó yaba bebsayi no, tuáñr zuboti zerfa killa dóri nibo, tuñí zo, ki hoó. Eén hoói íbar hotá ín rekod rakí, añí procásonoré dibolla rakí, maiyafuare zaite hoói, añí tó maiyafuare no sinir, guzori hañdi hañdi hattú nombor loi kol goijjé hoór, añí tó zo na. Osubida nai, añára saiyum. Añí bibinno goyenda sonstaró zanaiyum, hotá eén hoói. Maiyafua eçé giyé, zar fore maiyafuare ekkán hagos leikké, hoóde yían sain gor. Yían sain goribi, toré kissú no gorí, tor giyán tiyan no gorí. Eén hoói ongikar nama ekkán lekí, sain no goillé toré hotá zerfare toré salan di felaiyum. Tó besari, ar mozlum tó ki goribo? Baiddo óiyore CIC r hotá loi íbattú sain gora foijjé. Yíanor bicoye añí news goijjí de aziya. Boro dóronor fottrikar news goijjí, incállah yar fore video news óibo. Ei somosto Mog, ei somosto iín óilde sorasori Arkan Armyr production. Kaka, iín sorasori Arkan Armyr production. Iín killa kemfot de? Sorkarottú ei somostottú sotorko táka foribó. Ei somosto Arkan Armyr sodosso un kemfot de de un musolman biddeci ham gore de. Un hono decprem nai ítarattú. Decprem nai ítarattú, tiañr prem. Hotokkónor modde beton aibó, mac céc óibo, hotokkónor modde danda gorí faribi inor. Ítarattú hono decprem nai. Ei somosto ofisar un kemfot no don na nai bála. Yíanolla añára sorkarore zanair, bibinno bábe zanaiyum incállah. Añára hodún Bormattú baári aiccí de manúic, yar 9 bosór lóti táki táki baade 16 lombor kemfot. Fottídin yar age gór gín furi giyé añárar. Gór furi baade yíantu añára bidecóttu añára egana goijjí, beggún saáiyoré kessú sonabut fuijjé de ítarallá de mosítolla. Hodún sonabut diyé, hát boska sonabut diyé de eçé, sair boska mosítolla, tin boska añárálla, ekkán 50 bunda, bunda baindé tin geziyólla, tin geziyólla. Bañdí dino tuáñre tuáñr mazé ki 16 lombor kemfot CIC zibá asé Samma. Íbaye zaiyóre ekkán 50 bunda, tin geziyólla, tin geziyólla, ín háriyoré loiyóre borat goijjé de, ettú zaiyóre hári loi aiccí. Yá añára beci ottú baári age furi turi dóngco giyói. Ehón añára eduggún manúic furi turiyóre, te eén Romzan mac kal iftar goittó to añárattú muckil ói giyé. Sada faní loi iftar gorí de añára. Te ocántir mazé ze 3 kezi, 3 kezi sonabut pabile añára fuijjé de unóre diyé de. Ei jinis ín zodi hári loi félai de baade, añárar hábar to hondilla óibo, añára eéñtte ocántir mazé ocánti, aró ocánti furiyóre faiyé hodún ocánti. Yá, sonabuttún zodi loi aiccí iftari gún. Samma buli hoiyóre añára musolman de neng forok gorí loi aiccí de. Ó, CIC íba Samma aiccíl ti. Añáráre 1000 siber de, ar de giyóre de 1000 dei fare de, ere bútore bela. Añára musolman hoilé íta te fura dei no fare de, ere bútore. Ehón gór furiyóre iftari loi giyé de hono hór. Asé de gór gínor mazé tui ki gorér? Só házar de, ar só házar de, 10 házar loiyóre ar ín gór gín hári loi féler, ar noóile tuáñra gór bañdí no faribá ere. Bedin fuijjé añára ere gór, ar 400 loti gór fuijjé, ín ettú tiañ yó kúzer. Loi féler de hono hór loi baade tiañ yó kúzer. Añára cánti loi tóri no fari, añára ekké ekké guti guti táki, yó hári bisar diyum, hári dibolla añára fotó no dekí. Añára hodún Bormattú baári aiccí de hodún manúic, kemp 16 mazé aijja 9 bosór foijjonto tákilam. Tó tákir fore añárar gór duar gín beggín furi giyé goi. Tó furi zai baade añárar egana uccí zedún bidecór mazé accíl, ítara añárálla kessú iftari, Romzanolla iftari fatáiye. Tó iftari fatáiye de kessú egana uccílla diyé ar kessú mosídolla bák gorí diyé. Tó bák gorí diyé de un egana uccílla zun diyé bák gorí diyé un añára tó ki gorír? Cícir tila bóri bóri ore ektara ekkán zoma gorí aijjí, ar sira bosta zun accíl un ekkán rakí aijjí. Te tunor mazé añára Samma zibá niki CIC sar asé, e beça zaiyóre añárar iftari ziín niki añárálla bák zuk gorí mosídolla de, bibinno egana uccílla rakkílam, añárar iftari gún, añárar CIC sar zaiyóre ki goijjé, sulai salai hariyóre loi de aiccé. Toi ín añárar mazé ek zagar mazé, añárar mazé CIC sar fissá zate goli gín ek zagar mazé sóli rakkíl. Bái, ende ejjíl. Ere no fora motí anta abar mazire duara sira kol diyóre, iftari báfi no hon fatá dile de no aile hondilla ói zagói hoiyóre mamela, en hoiyóre gorom mikká oral diyóre amattú ki óiye, mazi sóddo loiyóre iftari amattú hoçé basa diya foijje. Eçé CIC ofisor mazé, iín añárattú ki gora foijje, gosái diya foijje. Hotálla bili añára ze decóttu Mogor zalani daiya foijje, decót beçe Mogor zalani ze decóttu ijor goríyore Bangladecót aija foijje, ehón añára zibá niki dóro sar hoiyóre, CIC sar bili hoiyóre diyé. Ite iyó de Mog fori giyé, Mog fori giyé de surot ite añáráre ei hísabe iftari gún no háibolla bili ore Romzanor mazé iftari gún hái no fari fán goríyore iftari há kela forer. E bafe buzíyore añára istari gún te hariyore liyaccé de no, sulai sulai hariyore liyaccé de no. Te añárattú ehón istari goitté ehón hondilla musibot ói giyé, añárattú ki asé né ki bazi? Ki asé né? Fáikor faní gín Allah izzot tara hábar tara fáikor faní gín loire istari gorí diri onora dehá no. Añárar gór gín furi giyé de aijja dóro prai 1 mac 3 din lóti óiye gór gín furi giyé de. Cítkal gel goi de, endilla saiyar thalar mazé. Toi gór gín bainté, gór gín bainté gile, dóro eçé ki ókkol zabile hoó, injin, eçé mani gór bainti bela guruf ókkol zade eriya, injuttu. Te ítara zaiyóre ki goré, gór gín mafi loile, añárattú gór accíl de dóro, ek gór mazé 10 zon, ancto zon, háñt zon, endilla gór accíl. E gór gínot zodi kiyó bazi ókkol, sóu até de, háñt até de, 10 até zodi gór de gile, añára e manúic ancto 10 zon manúic e gór gínor mazé somoi faijjum de. Ki lage boro, 10 até de, dóro, ekká 15 at, 10 at, endilla endilla accíl de, zottór accíl tora neri. Toi yá ítara ettú mafi óre ki goijjé, háñt até de, mani ancto, 10 até, ebailla gorí ki der, gór gín der. Mani gór yar mazé 10 zon táile tó goi family, fañs zon táile tó goi. Toi ei sisteme gór gín der, añárattú ze borabor gór gín accíl, ege borabor zodi gór gín bainté saidde gile, ite ki onumoti luma no de, or mata ahuri to tuáñrattú, yar baáre zodi zadde gile tuáñrattú tiañ di di, kini kini ere gór gín bandá foribo. Añára endilla gorí ere hoi tara hotagán tuli diye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián Camp 16 D3-r mosóid. Furabonar, lam Furabonot asé de mosóid yián diya. Yián mazé hodin iftari ainníl, iftari ín CIC mazé loi giyé goi, loi giyé de Kefayatullah gór mazé ainné, beggín sair bosta iftari sanabur ar hodún bunda. E D3 mosóidolla ainné de tin bosta sanabur tin CIC mazé loi giyé goi. Yián D3 mosóid, mosóidor mazé maincé iftari gorí no fare de diya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. কুড়িগ্রামের আলোচিত নির্বাহী ম্যাজিস্ট্রেট রিন্টু বিকাশ চাকমার বিরুদ্ধে এবার স্ত্রীকে মারধর, যৌতুক দাবিসহ হত্যাচেষ্টার অভিযোগে সংবাদ সম্মেলন করেছে স্ত্রী চন্দ্রিকা চাকমা। মঙ্গলবার সকালে খাগড়াছড়ি প্রেস ক্লাবে সংবাদ সম্মেলনে তিনি এই অভিযোগ করেন। এ সময় তার একমাত্র কন্যা সন্তান তপজ্যোতি চাকমা সাথে ছিলেন। বিভিন্ন সময় রিন্টু বিকাশ চাকমার করা নির্মম নির্যাতনের বর্ণনা দিয়ে সংবাদ সম্মেলনে স্ত্রী চন্দ্রিকা চাকমা জানান, গত 2013 সালের 13ই মার্চ খাগড়াছড়ি জেলার গুইমারা উপজেলার আমতলী পাড়া গ্রামের অক্ষয়মণি চাকমার ছেলে রিন্টু বিকাশ চাকমার সঙ্গে চন্দ্রিকা চাকমার বিয়ে হয় প্রেমের সম্পর্কের সূত্র ধরে। অভিযোগ রয়েছে, বিয়ের পর থেকে নানা অজুহাতে যৌতুক দাবি করে আসছে রিন্টু চাকমা। এক পর্যায়ে সুখের খোঁজে স্বামীর চাকরির জন্য মোটা অঙ্কের অর্থ তুলে দেওয়া হয় রিন্টুর হাতে। পরবর্তীতে আবারও যৌতুক দাবি করলে না দেওয়ায় চন্দ্রিকা চাকমাকে প্রায় নির্যাতনসহ শরীরে কেরোসিন ঢেলে পুড়িয়ে মারার চেষ্টাও করা হয় বলে সংবাদ সম্মেলনে অভিযোগ করা হয়। রিন্টু বিকাশ চাকমা এর আগেও বিসিএস-এ ভাইবা দেওয়ার জন্য ঘুষ দেওয়ার কথা বলে আরও 5 লক্ষ টাকা দাবি করে চন্দ্রিকার উপর মানসিক ও শারীরিক নির্যাতন চালান। অভিযোগ করে সংবাদ সম্মেলনে চন্দ্রিকা চাকমা সুষ্ঠু বিচার ও নিজের সন্তানের শতভাগ নিরাপত্তা ও স্ত্রীর পূর্ণ মর্যাদার সাথে রিন্টু বিকাশের সংসার করতে চান বলে জানান। এ বিষয়ে চন্দ্রিকা চাকমা গত 15ই অক্টোবর খাগড়াছড়ি নারী ও শিশু নির্যাতন দমন ট্রাইব্যুনালে নারী ও শিশু নির্যাতন দমন আইন 2020-এর 11 ধারায় একটি মামলা দায়ের করেন। 1লা ডিসেম্বর মামলার রায়ের লক্ষ্যে শুনানির কথা থাকলেও গ্রেপ্তারি পরোয়ানা থাকা রিন্টু বিকাশ চাকমা নির্ধারিত তারিখের আগেই ওই দিন আদালত থেকে কৌশলে জামিন নেন। প্রসঙ্গত, রিন্টু বিকাশ চাকমা 2017 সালে 35তম বিসিএস-এ উত্তীর্ণ হন এবং বর্তমানে জনপ্রশাসন মন্ত্রণালয়ের অধীনে কর্মরত। এছাড়াও রিন্টু বিকাশ চাকমার 6 বছরের একটি কন্যা সন্তান রয়েছে।